Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. An haut maache mer e klenge Filmquiz. Gespréich iwwer e Film, der kënnt och soen Gespréich Iwwert e Film. An dann hu mer hei 10 Froen an hei ënnen 10 Äntwerten. Nummer 1, Moien, wéi geet et? An da kënnt der soen, e bësse méi grouss, sou. Jo, alles an der Rei, mir geet et net gutt, et geet, ech si midd, ech hunn de Schnapp, enrhumé, de Rhume, loosse mer mol soen, ech hunn de Schnapp. Zwee, Kenns du dëse Film? Jo, ech kennen en. Nee, ech kennen en net. Filmer interesséiere mech net. Jo, ech kennen en. Nummer 3, Hues du dëse Film scho gesinn? Jo, ech hunn dëse Film scho gesinn. Nee, ech hunn dëse Film nach ni, encore jamais, never, gesinn. Ech hunn dee Film am Kino gesinn, Position Dativ männlech, an dëse Gebai. Jo, ech hunn dëse Film scho gesinn. Nummer 4, Wéi heescht dëse Film? Dëse Film heescht The Terminator. Ech hunn dëse Film op DVD. Ech hunn dëse Film net op DVD. Also ech hunn dëse Film op DVD an och op Blu-ray. Op alle Fall op DVD. Wéi fënns du dëse Film? Ech fannen dëse Film super, schlecht, eng Katastroph, genial, net immens, alt esou, egal wat. Ech fannen dëse Film genial an ech weess och nach genee, Wat fir en Effekt dee Film deemools op mech hat. An et war elo net déi vill Gewalt, déi mech impressionéiert huet, mee et war déi éischte Kéier, wou ech aus der Perspektiv vun engem Cyborg d'Saache gesinn hunn. Do sinn e puer esou Zeenen, wou een da gesäit, wéi den Terminator d'Welt ronderëm gesäit, esou direkt mat Textbeschreiwungen an esou weider. An dat ass am Fong eng eng Form vu Virtual Reality gewiescht, Augmented Reality. An herno ass dat jo dann och alles komm. Also dat war schonn zimmlech impressionant. Wéi fënns du dëse Film? Äh, 6. Wéi heescht den Acteur op der Foto? Den Acteur heescht Arnold Schwarzenegger. Arnold Schwarzenegger. Wat fir eng Nationalitéit huet den Acteur? Ah, do muss ech bëssen erofgoen, dass der méiglech Äntwerten och gesitt. Sou. Also wat fir eng Nationalitéit huet den Acteur? Hien ass Amerikaner, Australier, Éisträicher, hien ass Fransous, Russ, Belsch. Also hien ass Éisträicher, mee ech weess awer net, ob en déi duebel Nationalitéit huet. Ass e vläicht och Amerikaner? Ass dat iwwerhaapt méiglech? Ech weess et net. Mee en ass an Éisträich op d'Welt komm. Nummer 8. Wat fir e Genre vu Film ass dat? Dat ass en Actionfilm, e Krimi, e Krichsfilm, eng Komedie, e Science-Fiction-Film, en Horrorfilm, e Liebesfilm. Dat ass virun allem e Science-Fiction-Film. Krich, jo, dat ass, dat ass en Actionfilm, géing ech éischter soen, Actionfilm, Science-Fiction-Film. Dat ass och en Horrorfilm e bëssen awer. An 't ass och ganz e bësse Liebesfilm, well do ass jo dann eng romantesch Bezéiung tëscht, wéi ass dat scho méi, jo, tëscht, tëscht dem Mann, deen an d'Vergaangenheet kënnt an dann sech do verléift an déi Fra, déi den Terminator eigentlech soll ëmbréngen, jo. An déi Fra bréngt dann herno e Bouf op d'Welt, deen dann erëm e Krich mécht géint Terminatoren. Also scho komplex iergendswéi. Mee d'Leit hunn dat fréier gär gekuckt, sou komplex Geschichten. U sech e Pittis Aufsatz, wann een éierlech ass. Bon, dat ass just mäi klenge Kommentar. An dann, wat fir eng Nationalitéit, wat fir e Genre vu Film ass dat? 9, Wéini ass dëse Film erauskomm? Dëse Film ass 1984, oh mei, scho sou laang, ass 1984 erauskomm an 10 Kennst du nach e Film mat dësem Schauspiller? Jo, also ech kennen Tonne Filmer mam Arnold Schwarzenegger. Total Recall, Terminator 2, Terminator 3, The Expendables. Ähm, wat hunn der nach äh, vun Predator, wow, Commando, wow. Ähm, Souvill Filmer. Predator ass zwar och immens gutt. Bon, also mega Karriär den Arnold an äh, dat war et och schon nees vu mir. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Ech sinn och op Facebook an op Youtube an déi Bicher mat deenen ech des Sendunge preparéieren, Verbntabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir är Opmierksamkeet, bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.